Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana abdahu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim. Amma ba'd. Li awwali wahlah hayya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawila hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makanis syarifah. Summa salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, walladzi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil jabaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Munificent. Him only worship and him only wa'dal. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Oh, bèk ilèe mak gata simak na muphom. Hana. Am nyan hana pakon hana peugah dari bunoe hék gob-gob. Makna jih leubeh kureueng bak phôn that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bama Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan rahmat dan nikmat-Nya keupada geutanyoe hamba, sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, sehingga deungon nikmat nyang Allah jok, alhamdulillah malam nyoe mak, alhamdulillah malam nyoe ayah, geutanyoe mantong bisa tameuudeb di ateueh rhueng peurmukaan bama Allah. Keumudian lom Allah Subhanahu wa Taala seunantiasa neubri keu geutanyoe saboh nikmat. Nikmat nyoe mak luar biasa donya dan akhirat. Nikmat nyoe hana bandengan deungon nikmat nyang laén. Peue teuma mak nikmat neujok lé Allah? Teunyata geutanyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia na neujok lé Allah saboh nikmat, yaitu lé Allah Subhanahu wa Taala seunantiasa neupeulahé sidroe makhluk, seunantiasa lé Allah neupeulahé sidroe insan, seunantiasa lé Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak mulia donya dan akhirat. Manusia nyoe mak hana bandengan deungon manusia nyang laén. Maka nyoe kheueh meurupakan nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu nikmat Allah neupeulahé baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe aleuh nyan barô na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarang kasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureuëng meuiman mak, ka teuntée dan ka pasti gobnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukôp na rugoe, cukôp na weueh, bila mana lé Allah Subhanahu wa Taala hanya neujok keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, indatu tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banmandum ureuëng gampông dayah Leubue neumeuagama deungon agama Islam. Walau geutanyoe lahé meutuléh bak KTP geutanyoe agama Islam, namun ureuëng nyang neumeuagama deungon agama Islam gohlom teuntée 90% beriman kepada Allah. Keu bukti malam nyoe mak, ulôn tuan di ulôn tuan kalon ngon ulée mata. Lagée sang-sang bak pandangan ulôn tuan malam nyoe, watée ulôn tuan kalon mak ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyoe mak. Bubek lé sigohlom jiôh ulôn tuan keuneuk tanyong nyoe nyang ka hadir keunoe. Nyoe peue peureuté janda bandum? Na lakoe neuh, Mak? Na lakoe neuh? Pat lakoe droeneuh? Oh, pat tateupat. Keumudian lom Allah Subhanahu wa Ta'ala seunantiasa neujok keu geutanyoe saboh nikmat. Peutama nikmat nyan cit putéh, tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijut, nyang paneuk, nyang panyang. Bandum mak tateumé rasa nikmat nyan. Peutama nikmat neujok lé Allah, meunurot lam saboh riwayat, meunurot lam saboh kitab neujeulaskan, teunyata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na neujok keupada geutanyoe siuroe simalam. Tameuudeb sinoe donya Allah, tanyoe tameuudeb sinoe donya Allah, na Allah bri keuseumpatan keupada geutanyoe 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem mak, dalam masa 24 jeuem ayah, teunyata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na neujok keupada geutanyoe 24 ribée goe tarikan nafah. Padub na ramé ureuëng gampông dayah Leubu nyoe nyang seunantiasa beuterima kasih keupada Allah. Padub na ramé ureuëng gampông dayah Leubu nyoe nyang seunantiasa ucap syukur keupada Allah di ateueh nikmat nafah nyang ka neujok lé Allah. Bukankah dalam anjuran agama Islam, bukankah lewat baginda Rasulullah, neupeurunoe mak tanyoe lé Nabi, neupeurunoe mak tanyoe lé Rasulullah, mula-mula dari tabeudôh éh beungoh, takalon droe teumantong meunafah, seunantiasa lé Rasulullah bak geutanyoe umat Nabi Muhammad, neupeurunoe mak tanyoe lé Nabi, tabeudôh éh beungoh, takalon droe teumantong meunafah, seunantiasa neuyue baca doa. Na neubaca mak doa watée mak beudôh éh beungoh? Bak mak ka kutanyong. Mak, na neubaca mak doa watée mak beudôh éh beungoh? Na. Alhamdulillah. Nyang teuôt-teuôt na cit tre tiga lôn keuneuk deungoe. Nyang teuôt-teuôt na cit tre tiga. Ka tuwoe neuh. Om nyoe ka tuwoe mak mari keunoe mak neupeuratikan lôn tuan keuneuk peuingat malam nyoe. Lôn tuan kheun, keumudian neuulang lé ureuëng droeneuh. Siap mak? Siap mak? Baca beuraya seuôt lagée ulôn tuan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ulang tiga teuk seuôt beuraya mak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Nyan doa buka puasa nyang aneuk meutuwah. Kiban mak doa bangun tidur? Kiban neuk doa bangun tidur? Alhamdulillahilladzi ahyana. Masya Allah, luar biasa mak aneuk dayah Leubu. Maidon watée saat neubeudôh bak éh beungoh mak na neubaca nyan doa. Piôh-piôh hana lé seumpat baca nyan doa. Peulom kamoe-kamoe nyang tinggai di dayah Leubu hana seumpat lé meujak baca nyan doa mak lakée meuáh. Kamoe-kamoe meubeudôh éh beungoh meunan neukalon droe meumantong meunafah. Alu meuploh beuron dua goe saho, laju bagah-bagah jaroe meuraba bak boh idôm lakoe meuh. Sambil meuraba bak boh idôm lakoe peue neukheun lé ureuëng inong dayah Leubu, "Oh dududum, my lovely, my honey, my suamiku. Engkau masih bernafas, I love you forever, mak, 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 mak." Hana seumpat geubaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di ureuëng agam. Geubeudôh éh beungoh mak meunan lheueh geuploh beuron dua goe saho, laju bagah-bagah jaroe geuraba bak boh idôm peurumoh. Seuraya di ureuëng agam dayah Leubu putra geukheun, "Oh dududum, my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku. Engkau juga masih bernafas, I love you forever, muah, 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 muah." Hana seumpat geubaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuk dara. Di aneuk dara uroe nyoe pih aneuk dara mumang-mumang hu. Aneuk dara uroe nyoe lakée meuáh mak, beudan jaga teungeut beungoh, hana seumpat jibaca doa. Puta sibuk di awaknyan, jaga teungeut beungoh, laju bagah-bagah jaroe meuraba bak HP. Puta buet di awaknyan bak HP, hana buet laén meulainkan selfie. Gaya selfie pih mantong gaya jameun lidah u luwa. Meutu'oh lidah lôn lagée lidah asée. Na ladôm mak lakée meuáh, teuh poto droe ipeutuju babah. Meutu'oh babah lôn lagée babah bui. Na ladôm lakée meuáh, teuh poto ipeugah dua aneuk-aneuk jaroe meunoe. Meutu'oh lôn na lôn kée, óh lheueh poto óh lheueh jeukrét ipeuék bak snap WA. Óh lheueh poto óh lheueh jeukrét ipeuék bak Facebook. Óh lheueh poto óh lheueh jeukrét ipeuék bak Instagram. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur belum sempat mandi." Oh, masih meugeureumbang bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Hana seumpat ibaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuk muda. Ya, aneuk muda uroe nyoe pih aneuk muda mumang-mumang hu. Tapi kon aneuk muda dayah Leubu mak. Meunurot lôn kalon aneuk muda gampông inoe ramé mak meutuah, han tajeuet peugah keu aneuk muda sinoe takot han leupah tawoe enteuk. Nyoe lôn peugah kon keu aneuk muda sinoe mak, aneuk muda daerah ulôn tuan idéh. Inoe insya Allah hana lagée lôn tuan peugah mak tuan lakée meuáh, aneuk muda uroe nyoe meunan jaga teungeut beungoh hana seumpat ibaca doa, jaga teungeut laju bagah-bagah jaroe bak HP cit. Peue teuma buet awaknyan bak HP, hana buet laén meulainkan preh-preh boh seudeukah. Peue teuma buet imak, beungoh jaga teungeut cok HP preh-preh boh seudeukah. Soe tukang meuseudeukah? Syahrama idéh Cina. Ban jaga teungeut beungoh ka bagian weng chip. Tapi yakin lôn insya Allah, aneuk muda-aneuk muda nyang na di dayah Leubue hana nyang bagian meu'en chip. Ka hana aneuk muda inoe nyang meu'en chip? Na aneuk muda gampông dayah Leubue nyang meu'en chip? Insya Allah, alhamdulillah, aneuk muda sinoe hana, aneuk muda sinoe jroh-jroh, hana nyang bagian meu'en chip. Paleng meunyoe na agen sagai sidroe dua. Hai aneuk muda, aneuk muda hai, meunyoe éh uroe nyoe donya mantong pungo keu chip, berarti anda terlalu tertinggal zaman. Meunyoe éh uroe nyoe donya mantong bagian weng chip, berarti meuri that. Bék lôn peugah jiôh, kadang meu'éh keudée merdu hana leupah. Hai aneuk muda, aneuk muda hai, meunyoe éh uroe nyoe mantong tameu'en chip, berarti anda terlalu beutôi-beutôi tertinggal zaman. Karena uroe nyoe awak nyoe ka iteupeue kheun, peue teuma ikheun lé awak nyoe, hari gini masih main chip. Mana main? Deposit dong. Hana sempat mak dibaca doa. Padahai tabeudôh éh beungoh. Takalon droe teuh mantong meunafah, seunantiasa tabaca doa. Hana jeuet mak doa lagée tabaca bunoe. Paleng kureueng mak beuneutem baca innalil. Kubu innalillah ridho nyoe. Innalillah watée saát ureuëng meuninggai. Takalon droe teuh mantong meunafah, peue teuma mak tabaca alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan agama, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam nyang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap, nyang tidak tahu siapa nyang meusti geutanyoe seumbah. Alhamdulillah, deungon peujuangan Baginda Rasulullah, geutanyoe ka tateuho ho nyang meusti geutanyoe meuhadap, geutanyoe ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Keumudian lom seulaweuet meuiréng deungon saleuem saban saré tapuwoe keupada seugeunab para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka seiréng bahu seuayur langkah bak neupeujuangkan agama Allah, rela aneuëk neuh jeuet keu yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa meulayang di ujong peudang demi mempertegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, ta'zim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée geutanyoe bersama, ayah rohani geutanyoe bersama, selaku pucok pimpinan dayah, selaku pucok pimpinan pesantren, selaku pucok pimpinan balai pengajian nyang na di dayah Leubue nyoe atau nyang na di sekitar nyoe. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Imum Gampông, wabil khusus kepada Teungku Imum Gampông Dayah Leubue nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Keuchik atau nyang di gampông geutanyoe, yaitu PJ Keuchik Dayah Leubue. Penghormatan ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông Dayah Leubue nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada mungkin nyang na hadir sidroe dua dari pihak Danramil, Kapolsek, Muspika dan lain sebagainya. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada ketua panitia, kepada ketua pemuda dan segenap para pemuda, segenap para panitia nyang na di gampông Dayah Leubue nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada teungku protokol nyang ka lheueh neuprotokoli ulôn tuan untuk neuyue ék sijenak watée untuk neuyue dong di hadapan droeneuh di bak malam nyang nyang berbahagia nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala. Ulôn tuan ucapkan kepada segenap para teuntra-teuntra Allah, para santriwan santriwati yang masih bernaung di dayah, di mana dayah yang mereka bernaung. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong kepada segenap para aneuk-aneuk geunaséh Rasulullah, para aneuk-aneuk yatim, para aneuk-aneuk meuntui yang alhamdulillah saat nyoe ban mantong mak tanyoe tasantuni pana mereka aneuk yatim piatu. Kemudian juga lom penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang meubahagia yang ka berhadir pada tempat yang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan, ka abéh ayah, nyoe nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Lôn malam nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, sigohlom jiôh lôn tuan meukalam, sigohlom jiôh lôn tuan peugah haba. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. I mawat droe tanyong bak mak ilée siat. Kon jeuet? Lôn tanyong bak mak. I droeneuh mak ka beureh, bèk gabuh. I droeneuh mak tujuan neujak keunoe malam nyoe peue buet? Mak, bèk lagée tapeugah haba ngon tangen. Tujuan neujak keunoe malam nyoe peue buet? Beutôi mak neujak neujak deungoe dakwah? Hana tujuan laén. Ladôm lakée meu'ah, na ureuëng geujak dakwah, nyang peurtama sekali seumata-mata geujak kalon teungku. Meunyoe nyan reuncana malam nyoe neujak keunoe mak rugoe. Kareuna pakon? Teungku malam nyoe mak hana lagée nyang tanyoe target. Teungku malam nyoe mak hana lagée nyang tanyoe reuncana. I droeneuh teubayang neuh teungku malam nyoe, sang watée neudeungoe peugét peunguman, watée neudeungoe nan sang ureuëng jih raya panyang. Meubrewok meubulée dada lom. Watée neukalon malam nyoe teungku mak peureusé lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dua-dua aneuk dara seurentak iseuôt hana, beupané keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukeue hi Ali Budok. Bèk nyan tujuan mak. Kemudian biasa kayém ureuëng jak dakwah hanya seumata-mata geujak deungoe lucu. Nyoe ulôn tuan lakée meu'ah mak, bak ulôn tuan hana lucu. Kemudian lom biasa kayém ureuëng geujak dakwah hanya seumata-mata geujak deungoe lagu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meu'ah mak, malam nyoe bak ulôn tuan hana lagu. Kon han jeuet lôn meulagu mak, tapi keuadaan ulôn tuan nyang beugitu leulah, keuadaan ulôn tuan nyang beugitu leumoh. Kadang malam nyoe mak hana lagu bak ulôn tuan. Daleh pih bunoe lagu ka lheueh dikheun mak, ka lheueh neukheun lé teungku bunoe mak, nyang suara neuh beugitu indah, suara neuh beugitu merdu. Watée tadeungoe bunoe mak su neuh lagée-lagée sang meurhang bulée teuh, lagée-lagée sang ié beudôh bulée teuh mak meutuwah. I droeneuh watée neudeungoe lagu aneuk neuh bunoe mak, na meuri beudôh bulée neuh? Na meuri beudôh bulée neuh? Hai bagi nyang na bulée, nyang hana bulée boh pui teupeu beudôh. Maka malam nyoe mak lôn cok keusimpulan, bak ulôn tuan mak hana lagu. Kareuna uroe nyoe kon keutiak peugah, meunyoe bak lagu mak kon keutiak peugah. Ureuëng uroe nyoe meunyoe bak lagu mak kon keutiak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe han karuban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah mubleh-bleh mata. Ban neupeurasa mamé lagoi na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoi na irama lagu. Abah tu bèk teuha. Bèk watée deungoe lagu lagée pluek tutoe nyang ka taplah teuha haba. Nyan phon nyan teuneulheueh mak ka abéh. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap neuk deungoe dakwah? Nyoe meunyoe ka siap, bèk karu-karu, na siap? Bèk peugah-peugah haba, bèk ilée mayang-mayang. Meunyoe teukeudi di antara awak droeneuh hana neumeupeugah haba, hana neumayang-mayang, nyoe meurumpok hadiah malam nyoe bak teungku. Siap neuh? Duek beugöt, duek beugöt, beurapi duek. Teuka tapeugah hadiah. Nyang bèk karu-karu, meunyoe karu, meunyoe nyang mayang, nyoe hana lôn kheun-kheun teupeu, hana meurumpok. Beuh? Tapi meunyoe teukeudi duek teutap, duek hana mayang-mayang, duek hana karu-karu, nyoe insya Allah meurumpok hadiah neuk malam nyoe. Ka tueng neuk hadiah? Ngon bloe kacang. Pu'on neuk, oh 5000, pu'on 50. Oh 50. Ka turi that warna péng, ha? Warna Mirah peue warna ijo? Ka geupôb cok, hai trok bak warna itu, oh, péng. Warna mirah. Siap, lôn tuan bagi malam nyoe keu awak droe, tapi bèk karu-karu, bèk mayang-mayang. Nyang mayang, sidroe ureueng mayang, sidroe ureueng karu, nyoe bandum hana meurumpok. Maka, jaga ngon bèk mayang-mayang, jaga ngon bèk peugah-peugah haba. Sidroe nyang peugah haba, sidroe nyang mayang, bandum hana meurumpok. Ha, jaga beugöt deungoe beupah. Neuk, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Mak, tahadir keunoe malam nyoe, takeuneuk peurayeuk saboh malam nyang paleng luar biasa, yaitu malam Isra wal Mi... Peue Isra Mi'raj hana meujan-jan. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Nyoe pat meutuléh neuk. Tanyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Tapeurayeuk lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, dang-dang lôn peugah haba ngon droeneuh. Nyoe lôn peugah haba ngon awak nyoe ilèe siat, kan jeuet. Eunteuk tanyoe dua teuh, leubeh kureueng, kureueng leubeh bak poh 2 tapeugah haba dua teuh ka teungeut awak nyoe. Jeuet, Mak? Jeuet, jeuet, Mak? Neuk, malam nyoe tanyoe peurayeuk Nabi Muhammad. Soe nan neuk Nabi Muhammad? Soe nan geuh? Muhammad. Soe nan ayah Nabi Muhammad neuk? Abdullah, luar biasa. Soe nan mak Nabi Muhammad? Aminah, luar biasa. Peue uroe neuk lahé Nabi? Uroe Senin. Peue tanggai neuk lahé Nabi? Tanggai 12 Rabiul Awal. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Bèk 'oh 50. Hana masalah. Nyoe beujeuet seuôt, bèk-bèk dah hanjeuet seuôt. Bèk lé, peutreun lé, peutreun, peutreun jaroe. Gata ka turi péng, taka eu péng mirah di mata keuh. Sang bak ayah kah taka eu péng. Neuk, seuôt beuraya, tunyok jaroe beuh. Nyang jeuet, nyang han jeuet bèk tunyok. Nyang jeuet tunyok jaroe. Neuk, lahé Nabi peue uroe? Uroe se... Lahé Nabi peue tanggai? Tanggai 12 Rabiul A... Hari dan tanggal berapakah? Hari dan tanggal berapakah? Gohlom tatanyong pertanyaan. Lahé Nabi uroe se... Tanggai 12 Rabiul A... Peutreun jaroe ilèe, bèk tajam-tajam that. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Ah. Seureutoh, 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 seureutoh. Tunyok jaroe, tunyok jaroe. Nyoe meunyoe ka itamong péng keunoe, peue uroe? Uroe Jumaat geuyue jak u meuseujid. Lahé Nabi uroe se... Duek, duek, neuk, duek, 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 duek. Kok ramé aneuk miet gampông nyoe, Mak, ah? Alhamdulillah, makmu that teungku gampông nyoe. Lôn kalon, rupa ya Allah, santeut-santeut di. Gohlom gèt kreueh ôn punyueng saboh ka lahé laén. Meunurot lôn kalon, cit nyoe saboh nèk sang bandum. Tapi hana masalah, Mak, nyoe atra geutanyoe hana upu. Ai, Nabi galak neuh le umat hana upu. Neuraéh yue sapo dua sapo teuk. Adak ka tuha-tuha, neuraéh cit mak sapo dua sapo teuk. Neuk, bèk karu-karu neuk, duek lam baksot. Teunang, mantong le teungku peurtanyaan keu awak droe keuh. Lahé Nabi uroe se... Lahé Nabi tanggai 12 Rabiul A... Wafeuet Nabi juga uroe se... Wafeuet Nabi juga tanggai 12 Rabiul A... Neuk, tunyok jaroe neuk, di manakah atau apakah nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Mekah, luar biasa. Ah, peutreun jaroe, peutreun, peutreun, peutreun. Karena jawaban yang dimaksud kon nyan neuk meutuah. Lahé Nabi di kota Mekah, keupeue di kota Madinah. Lahé Nabi ka beutôi di kota Mekah. Tapi nyang lôn tanyong saat nyoe putra neuk, apakah nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Droeneuh mak tuan lakèe meu'ah. Droeneuh dari gampông dayah Leubue nyoe. Neubeudôh neujak keudeh bak kamoe i Bireuen, tuan lakèe meu'ah. Neubeudôh dari sinoe neujak u Bireuen. Peu kheueh neujak intat linto, peu kheueh neujak meu'en, terserah. Meunan trok u Bireuen itanyong lé awak nyoe sideh, "Kak, dari pat neubeudôh, Kak? Dari pat neuteuka?" Na neujak seuôt mak dari dayah Leubue? Oh, na seuôt dari dayah Leubue? Pakon hana seuôt dari dayah Leubue? Karena meunyoe Leubue daerah kamoe ideh pih na. Peue tra cit mak taseuôt? Paleng kureueng taseuôt di Ulim. Walau tinggai di Lampung Ceurape wuk then. Namun tanyoe tapeugah tempat kelahiran tanyoe di Ulim. Pakon? Karena Ulim merupakan saboh kabupaten, saboh, peue kheun, saboh desa, saboh gampông nyang ka mungken iteupeue lé bansigom ureuëng donya. Tapi geutanyoe uroe nyoe mak lakée meuáh, kadang-kadang tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, rab tieb thon mak meutuwah, tapi tateupeue Nabi cuma lahé di kota Meukah, namun nama kampung kelahiran Rasulullah, ada riwayat yang mengatakan teumpat lahé Nabi nan gampông kelahiran Rasulullah, yaitu Syi'ib Ali, keupeue Syi'ib Adam? Syi'ib A? Oh, bék lé, na jak beuet peue hana lé? Na, meunyoe na cit sigoe lôn keuneuk tes sigoe teuk jeuet. Teuôt beuraya, siap. Anak-anak Nabi. Masya Allah. Malah nyang tapeugah haba dua mantong, mak geujak woe, geujak woe ju di hana urusan. Nyang penting beuseumatéh, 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 beuseumatéh. Lahé Nabi di kota, nama kampung kelahiran Nabi Syi'ib Ali. Mak i rumoh na geujak beuet? Mak, mak na geujak beuet? Hana, meutuwah. Meutuwah that. Ayah, ayah. Meunyoe mak hana geujak, ayah pasti hana geujak beuet. Tapi insya Allah ayah i sinoe, mak i sinoe na, ka nyoe? Na geujak man sigoe-goe sagai hana geujak. Beuet i gampông kadang 3 minggu sigoe, 3 minggu sigoe nyan hana geujak, laén sabe na geujak, ka nyoe? Ka, ci sambông lom keunoe, keuneuk tanyong bak awak droeneuh. Nabi Muhammad lahé neuh di kota ma? Nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aci nyang seuôt sigoe nyang raya su lôn keuneuk deungoe, nyang na beuet seuôt beuraya. Meuri meunyoe na beuet jeuet seuôt. Siap? Sambông. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Jinoe ka im awak droe keuh, kutre ma keuh. Droeneuh mak, seuôt beuntu beuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambông. Hai keupeue neuhieng neusambông? Seuôt lé ureueng inong tuha, "Yeh, Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang boh pané kamoe hafai." Neu-eu mak, lôn tre aneuk neuh ngon ayat panyang, surat panyang. Seuôt neuk beuraya su, siap? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Meunyoe ka abéh ka peugah apa? Ka seb na, ka seb. Na neukalon. Nyan meunyoe bit tayue peuhabéh sampoe trok bak Turjaun jeuet jihafai. Man takot itanyong lé awak gampông blah deh, "Hai beuklam peue acara ilée dayah leubeh acara dakwah peue acara musabaqah?" Neukalon mak, luar biasa aneuk droeneuh, oh, taci tre yah sigoe. Oh, han tajeuet, han tajeuet, ubé-bé raya boh soh ureueng gampông dayah Balubu nyoe. Gohlom teutre ka geupeugah rot ruweueng kursi, "Na rencana woe, Teungku?" Takira ka beureh ju keudeh, "Mak, neuk, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad." Neuduek mak seujenak watée nyoe hana treb. Hana treb mak ulôn tuan dakwah malam nyoe mak, nyoe keuadaan ulôn tuan kureueng sehat. Keuadaan ulôn tuan mak kureueng leulah, nyoe cukup luar biasa mak meutuwah. Nyoe ulôn tuan lakée meuáh, kadang malam nyoe hana treb mak ulôn tuan dong. Paleng ék lôn dong mak, alhamdulillah bi bunoe geumeulayi acara paih that bak jeuem poh 9. Jeuem poh 9 tanyoe ka tameulai dakwah. Cit lagée nyoe paih that jih. Teukeudi ujeuen-ujeuen ka teuh awoe tanyoe. Nyoe hana ampu-sapu, kadang ladôm na dakwah poh 11 baru geuék teungku. Poh 11 geuék teungku, di ureuëng ka lheueh meugreb geuduek inoe. Poh 11 baru tameulai, poh padum takeuneuk piôh. Malam nyoe alhamdulillah panitia dayah Leubu neuhôi ulôn tuan teupeuntas bak jeuem poh 9. Alhamdulillah malam nyoe mak, bak ulôn tuan peurasa-peurasa, bak ulôn tuan ék lôn kalon keuadaan, paleng ék lôn dong malam nyoe mak, kadar poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampoe poh 2? Bit ék neuduek sampoe poh 2? Awak nyoe ék luar biasa. Nyoe satu nyang mayang, sidroe ureuëng nyang mayang, mandum hana meurumpok. Tapi meunyoe hana mayang, janji lôn walau saat nyoe han di ka seuôt, teutap janji lôn eunteuk keu awak droe keuh, ôn 100 ribée nyoe keu awak droe keuh. Siap? Taborong kacang, taborong mainan teuk. Siap? Nyang bék karu. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, lé geutanyoe bak bandum ka tateupeue bahwa malam nyoe tahadir keunoe mak meutuwah. Tujuan tanyoe tajak malam nyoe hana laén, meulainkan takeuneuk peurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah. Tujuan droeneuh malam nyoe mak neuteubiet keunoe, neuduek mak di meunasah, hanya semata-mata nyang peurtama sekali neukeuneuk harab syafaat daripada Nabi. Nyang peurtama sekali, malam nyoe mak neujak keunoe, neukeuneuk mita ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka duek droeneuh malam nyoe, jak droeneuh malam nyoe, meusapat droeneuh malam nyoe mak, droeneuh insya Allah meurumpok ridha Allah. Meunyoe tanyoe ka meurumpok ridha Allah, wajéb mak meutuwah tanyoe neupeurteumpat lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam syurga Jannatun Naim. Maka tanyoe meuudeb lam donya nyoe mak meutuwah, maksud dan tujuan geutanyoe hana laén, hana laén meulainkan lé geutanyoe taduek sinoe donya, tameuudeb sinoe donya, hanya mencapai, hanya meraih, hanya menggapai ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Rab tieb lheueh seubayang mak meutuwah, rab tieb lheueh ibadah tanyoe, pasti mak na taucapkan kalimah, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Peue teuma mak nyang taharab bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hanya ridha Droen ya Allah. Ilahi anta maqsudi, keu Droen ya Allah nyang lôn maksud, keu Droen ya Allah nyang kamoe peutujuan. Maka tujuan kamoe ya Allah keu Droeneuh. Maka neubi ya Allah keucintaan Droeneuh keupada kamoe, sehingga deungon kamoe mendapatkan keucintaan Droeneuh, sehingga kamoe mendapatkan ridha daripada Droen ya Allah, maka kamoe akan Droeneuh pertempatkan di dalam syurga Jannatun Naim." Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, di awal dakwah ulôn tuan malam nyoe lôn keuneuk peugah, tanyoe tatamong syurga Allah mak kon gara-gara na seumbahyang. Tanyoe tatamong syurga Allah kon kareuna le teuga tapuasa. Tanyoe tamong syurga Allah kon kareuna mak meutuwah teuga tameuseudeukah. Tanyoe tamong syurga Allah kon kareuna le goe tajak-jak woe umrah. Tanyoe tamong lam syurga Allah kon kareuna ibadah tanyoe, walau cuman seukeudar ibadah nyang tanyoe peubuet akan tanyoe dapat ridha daripada Allah. Tapi yakinkanlah, nyang peurtama sekali nyang geutanyoe gapai, nyang geutanyoe raih adalah ridha daripada Allah. Maka tanyoe tatamong lam syurga Allah semata-mata deungon ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka malam nyoe mak, hana bak neupeurasa-peurasa, bak hana neuthèe-thèe. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, kadang jak droeneuh keunoe, kadang duek droeneuh malam nyoe, droeneuh meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuwoe siat teuk bak dakwah, meutipak keunoe gatéh droeneuh mak meutuwah, meuninggai nibak jalan, droeneuh lam keuadaan meurumpok ridha Allah. Kadang ladôm aduen, kadang ladôm ma, kadang ladôm ayah, barokon tanyoe lam keuadaan maksiat keupada Allah. Barokon tanyoe lam keuadaan berbuat zalim keupada Allah. Tanyoe kadang barokon berbuat zalim keupada manusia. Kadang bak malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ngon hana tasangka-sangka, ngon hana taduga-duga, kareuna takasat dalam hati, takasat dalam jiwa, tujuan tanyoe malam nyoe takeuneuk mita ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang soe tuoh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe hadir droeneuh keunoe, ngon seubab nyoe kheueh droeneuh tamong syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bak malam nyoe mak, walau lam keuadaan ujeuen ha, walau lam keuadaan geulanteue that, mari geutanyoe buktikan rasa cinta tanyoe keupada na, mak, ayah, lôn tuan lakée meu'ah. Bila malam nyoe mak meutuwah di gampông dayah Leubu nyoe na trok Danramil, jamé nyang mulia kon Danramil. Teukeudi malam nyoe u gampông dayah Leubu nyoe na Kapolsek, jamé nyang mulia kon Kapolsek. Teukeudi malam nyoe na trok Muspika, na trok dari camat dan lain sebagainya, jamé nyang mulia malam nyoe mak kon muspika dan kon camat. Melainkan malam nyoe mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan peumulia, kon teungku dakwah malam nyoe jamé nyang paleng mulia. Melainkan malam nyoe na jamé Allah nyang sangat luar biasa, dahsyat donya akhirat. Soe geuh nyan? Tiada lain, tiada bukan, hanyalah arwah daripada Baginda Nabi Muhammad malam nyoe mak na di dayah Leubue nyoe. Soe mak jamé Allah nyang paleng mulia malam nyoe? Arwah daripada Nabi Muhammad. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, arwah daripada Nabi mak malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Peubuet mak Nabi malam nyoe hana buet laén, melainkan lé Rasulullah malam nyoe neutreun deungon dua droe malaikat. Seraya Nabi neukheun bak dua droe malaikat, "Duhai malaikat Allah, tulông pareksa sigoe ureuëng gampông dayah Leubue nyang beutôi-beutôi malam nyoe ijak kareuna Allah, nyang beutôi-beutôi ijak kareuna ikeuneuk mita syufaat lôn. Tulông pareksa sigoe sidroe deumi sidroe." Neupareksa mak lé malaikat. Teumasok malam nyoe Kak Syah, Kak Ati, Kak Nurbaitsyah, Kak Nurbaiti bandum mak na lam catatan malaikat. Neukheun lé Nabi bak malaikat, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe tuléh nan awak gampông dayah Leubue malam nyoe nyang ka ijak keunoe malam nyoe, baik iduek maupun idang, tuléh nan awaknyan." Laju-laju bagaih malam nyoe mak meutuwah, nan droeneuh geutuléh lé malaikat Allah. Óh lheueh neutuléh mak, neukheun mak lé malaikat, "Ya Rasulullah, mak lam bak pintoe nyan meunyoe jeuet." Neutamong keunoe dalam mak meunyoe jeuet. Nyan pat neuduek mak, nyan pat nyoe. Ha. Bék neumeudong inan tapak ngon ureuëng agam. Ya, malée kamoe agam meunyoe neudong droe ureuëng inong sinan. Keunoe mak neutamong meunyoe jeuet, meunyoe han jeuet, ya woe. Peue nyang ka hék that? Hana peue-peue bék yo, hai ho neu. Hai malot, bék yo neudakwah lôn, ék neudeungoe neuduek. Han ék neudeungoe neubeudôh neuwoe. Ilôn hana beungéh-beungéh lôn bék enteuk teubayang neuh peue teungku watée saát tabeudôh tawoe peue geugeulawang ngon pluek aqua. Hana ilôn mak. Walau neuuhi lôn kulét itam, tapi até lôn insya Allah. Insya Allah peue? Insya Allah itam cit. Neuduek ju mak keunoe nyang beutapat ju ngon ureuëng inong. Bék tadong i luwa hana mangat tanyoe ureuëng inong. Oi, pat na silom di luwa. Ladôm bagi haba nyan, teuh tapeugah haba, bagi haba nyan cit. Na ladôm ureuëng inong kon keu tapeugah, tapi kon ureuëng inong inoe, insya Allah. Ladôm ureuëng inong teuh tapeugah haba ngon ôn jeulatang leubeh gatai geuh nyan. Nyan cit beugasa-gasa sampéng agam, cit galak geugeudong sampéng agam. Nyan lôn keuneuk tanyong, meunyoe tanyoe tadong sampéng agam, kira-kira ureuëng agam gatai peue tanyoe inong? Oh, ureuëng agam gatai peue tanyoe inong? Oh, tanyoe inong, mantong keunoe dalam mak. Neubloe ju kacang-kacang, neubloe jagong-jagong, neuduek inoe mak. Insya Allah hana treb dakwah malam nyoe. Poh-poh 2 tawoe siat teuk. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gét sahabat saat teungoh lôn keuneuk peugah saat nyoe, Rasulullah malam nyoe mak, neuyue tuléh nan droeneuh. Óh lheueh neuyue tuléh lé Rasulullah, óh lheueh neuyue tuléh lé Nabi, malam nyoe laju mak meutuwah, nan droeneuh neuyue peuék lé Rasulullah, neuyue jak tuléh bak saboh teumpat. Pat neuyue tuléh nan droeneuh malam nyoe lé Rasulullah? Bak pintoe syeuruga Allah. Maka malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanpa neupeurasa, tanpa neuthèe-thèe, nan droeneuh ka na lam pintoe syeuruga. Maka malam nyoe mak takeuneuk buktikan, toh ureuëng nyang beutôi-beutôi ék duek lam syeuruga, toh ureuëng nyang han ék duek lam syeuruga. Nyang ék duek lam syeuruga, tentunya gobnyan geudeungoe dari phon mula lôn tuan peugah haba sampoe 'an doa ulôn tuan baca. Nyang kira-kira han ék duek lam syeuruga, siat teuk mak meuri tét-tét punggong geuh, pasti geubeudôh geujak woe. Nyoe lôn yakin mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kadang lagum na sidroe dua nyang memang beutôi han ék geuduek mak lam syeuruga. Keu bukti malam nyoe lakée meuáh. Ladôm na ureuëng mak watée geukalon na teujumoh droe geuh, hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Nyang meunurot lôn kalon hi seperti asoe neuraka tu. Ôk, lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Ôk, lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Beungéh, nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi meuupat na neumeuupat. Na cit. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ngon beureukat duek tanyoe malam nyoe, ngon beureukat tanyoe tajak malam nyoe, nama-nama geutanyoe teutuléh bak pintoe syeuruga. Oi lôn teungku hana lôn jak patéh, nyan haba droeneuh, nyan haba dongeng. Meutuléh mak, meutuléh ayah dalam kitab I'anatut Talibin. Peue teuma neutuléh lé Rasulullah, peue teuma mak neukheun lé Nabi dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani. Peue neukheun mak lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rusul. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Peue teuma mak neupeugah lé Rasulullah? Peue teuma mak neupeugah lé Nabi? Soe sibarang ka soe. Ka teungeut nyoe. Oh, peue ka teungeut nyoe? Peue neupeugah lé Nabi? Soe sibarang ka soe nyang item meusapat bak uroe peurayeuk lahé Nabi. Nyoe malam nyoe mak neumeusapat keunoe. Droeneuh syik putéh tuha muda nyang gasien nyang kaya. Nyoe malam nyoe mak bandum meusapat tanyoe keunoe. Tujuan tameusapat keunoe malam nyoe hana laén. Sara sababan li qiraati maulidir rusul. Tujuan tanyoe hanya seumata-mata takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Malam nyoe mak tahadir keunoe. Tujuan tanyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah. Maka duek droeneuh malam nyoe, meusapat droeneuh malam nyoe, lagée meunoe mak neumeusapat, lagée meunoe ayah neumeuduek-duek, lagée meunoe pula singoh neupeusapat lé Allah Subhanahu wa Taala lam blang padang mahsyar, ma'as shadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Mak, lagée malam nyoe mak neuduek, lagée malam nyoe mak neumeusapat. Singoh tanyoe neupeusapat lé Allah lam blang padang mahsyar, digeuneuréng para aulia Allah, digeuneuréng para ulama Allah, digeuneuréng para nabi dan Nyoe tho lam kamalai karu tang. Tho karu tang. Hana. Bék karu. Meunyoe na reuncana beudôh, jak bloe kacang, beudôh laju hana peue. Nyang bék karu ka. Bék karu-karu beudôh laju sidroe-droe hana masalah. Hana peue. Nyang bék karu neuk. Bah, nyang bék karu. Meunyoe reuncana keuneuk peugöt rapat, nyan cok ju teumpat keudeh-keudeh u likot meunasah. Cok ju teumpat keudeh-keudeh lam seupôt. Bah. Ha, bék karu-karu neuk, bah. Bék karu na siap? Bék karu. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kita bak saat teungoh keuneuk peugah saat nyoe, ngon beureukat malam nyoe tameusapat mak singoh neupeusapat lé Allah deungon para nabi dan para aulia Allah. Malam nyoe mak lôn tuan keuneuk peugah bak droeneuh bacut hai. Peue teuma teungku singoh tanyoe mak ngon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi meusapat ngon além ulama Allah. Walau i donya tanyoe hantom peureunah takalon ulama Allah. Walau i donya tanyoe mak hantom peureunah tameuduek-duek ngon ulama Allah. Lôn tuan lakée meu'ah, droeneuh mak nyang tinggai di Ulim, droeneuh nyang tinggai di dayah Leubue, mak, deungon gurée geutanyoe, deungon ayah rohani geutanyoe, deungon abu di kuta mak meutuwah tanyoe hana jiôh mak ka nyoe. Tanyoe hana jiôh mak deungon abu di kuta mak meutuwah, tapi padub na le goe droeneuh mak neurumpok duek-duek ngon abu kuta. Padub na le goe droeneuh mak meutuwah neurumpok peugah-peugah haba ngon abu di kuta. Padub na le goe tanyoe bertatap muka dengan para alim ulama Allah. Walau uroe nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, terkadang terbatas untuk tanyoe meurumpok dengan alim ulama Allah. Hanjeuet tameurumpok sembarangan, hanjeuet tameurumpok pajan nyang galak geutanyoe, tapi yakinkanlah, ngon beureukat uroe nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, singoh lam blang padang mahsyar tanyoe neupeusapat Allah dengan para alim ulama. Cuman nyang jeuet keu peurtanyaan uroe nyoe ayah, nyang jeuet keu peurtanyaan uroe nyoe teungku, adakah kita bisa bersama dengan para aulia Allah? Peu kheueh tanyoe akan meusapat singoh ngon ulama Allah nyang uroe nyoe watée takalon realita ramé masyarakat-masyarakat, biek-biek generasi bansa Aceh, aneuk Aceh uroe nyoe mak meutuwah, ladôm lakée meu'ah ayah, ladôm lakée meu'ah mak, uroe nyoe takalon ngon ulée mata. Bék ilée takeuneuk peugah tanyoe bisa bersama dengan ulama, bék ilée takeuneuk peugah tanyoe singoh akan na di sampéng ulama. Uroe nyoe ayah, uroe nyoe mak, lôn tuan lakée meu'ah neuci kalon aneuk generasi bansa. Aneuk Aceh uroe nyoe, biek generasi Aceh. Uroe nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, watée takalon bak media-media, watée takalon bak HP-HP, dicaci, dihina mak meutuwah, diupat para alim ulama Allah. Uroe nyoe neukalon keudroe aduen. Uroe nyoe ayah neukalon keudroe bak media. Teupo keuturonan, keuturonan ureuëng Aceh. Teupo aneuk, aneuk ureuëng Aceh. Teupo biek, biek ureuëng Aceh. Tapi mereka berani menghujat dan menghina para alim ulama Allah. Mak, tuan lakée meu'ah, mak. Baroesa terakhir ayah. Mak, baroesa, mak. Lam sibuleuen nyang ka u likot, mak, sidroe ulama Allah nyang neucok pulang lé Allah. Ayah geutanyoe, mak meutuwah, ayah rohani geutanyoe, ayah. Ayah Sop di Jeunieb, mak, neuwoe bak Allah baroesa. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, mak. Nyan ayah Sop nyang neuwoe baroesa bak Allah, mak. Neupatéh nyan ulama? Neupatéh nyan ulama? Uroe nyoe ureuëng lakée meu'ah. Dum ka ayah Sop ijeuet upat, dum ka ayah Sop uroe nyoe mak ijeuet caci. Padahai trang-trangan Allah Subhanahu wa Taala neupeuleumah mak meutuwah. Ayah Sop merupakan sidroe ulama Allah yang mempunyai karamah, yang mempunyai kelebihan yang luar biasa, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ayah Sop nyang baroesa neuwoe bak Allah, nyan sidroe ulama Allah yang mempunyai karamah. Neupatéh mak ayah na karamat neuh? Neupatéh ayah na punya keulebihan neuh? Neueu mak malam nyoe lôn keuneuk peugah. Karena pakon? Mangat jiteupeue lé biet-biet Aceh uroe nyoe. Mangat jiteupeue lé generasi Aceh uroe nyoe. Hai syedara meutuwah hai, beuna katuri, toh ureuëng nyang meuileumé, toh ureuëng nyang hana ileumé. Ureuëng jahé ngon ureuëng meuileumé, jauh peurbedaannya. Jiôh ayah, tuan lakée meu'ah. Mak. Na neutubé pat beda ureuëng meuileumé ngon ureuëng hana ileumé, na neutubé? Tuan lakée meu'ah, tuan lakée meu'ah, mak. Hai. Tanyoe uroe nyoe tacaci ulama. Na neutubé bena beda tanyoe ngon ulama? Jameun ayah, tuan lakée meu'ah. Ada seorang ulama Allah, ureuëng Aceh. Bak geutanyoe Aceh, walau bukan keturunan Aceh. Allahyarham Abu Hasan Krueng Kalé, mak meutuwah. Nyan sidroe ulama Allah. Mak, Abu Hasan Krueng Kalé ayah sidroe ureuëng nyang mempunyai karamah, sidroe ureuëng nyang mempunyai kelebihan. Saboh seukutika, mak, watée saát Abu Hasan Krueng Kalé mantong udeb masa nyan. Lôn peugah ceurita nyoe, mak. Tiba-tiba bak malam nyan, di gampông Abu Hasan Krueng Kalé na keujadian takziah. Na bahasa tanyoe peugah, mak, na acara malam nyan di gampông nyan, acara samadiah. Beudôh aneuk muda-aneuk muda gampông Abu Hasan Krueng Kalé jak bak Abu Hasan. Abu malam nyan teungoh neuseumeubeuet, mak. Malam nyan Abu teungoh neuseumeubeuet, mak. Trok aneuk muda keunan bak Abu, jak peugah bak Abu, "Abu, assalamualaikum, Abu. Lôn jak keunoe, Abu, kamoe meujak keunoe, Abu, kamoe meuneuk bi thée bak droeneuh, Abu, bahwa malam nyoe i gampông tanyoe, Abu, na samadiah, Abu. Abu, ureuëng nyoe, Abu, i gampông geulakée droeneuh beuhadir, geulakée droeneuh beuneujak, Abu, droeneuh nyang pimpin doa, Abu." Peue mak neuseuôt lé Abu Hasan Krueng Kalé watée saát nyan? "Hai aneuk meutuwah hai, lôn tuan lakée meu'ah, hanjeuet ulôn tuan jak. Lôn tuan malam nyoe teungoh lôn seumeubeuet. Lôn teungoh lôn seumeubeuet, hanjeuet lôn jak, lôn lakée meu'ah. Meunyoe peureulée keu doa, lôn meudoa jinoe." Lam detik nyan mak meutuwah, neubaca lé Abu Hasan Krueng Kalé. Peue teuma neubaca mak? "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Hai aneuk muda hai, beudôh beurangkat jak woe, jak awak gata. Lôn ka lheueh lôn meudoa. Teuma sigoe sagai Abu meudoa, seb sigoe ngon doa lôn insya Allah. Beda doa lôn ngon doa gata neukheun lé Abu. Sehingga aneuk muda nyoe mak beudôh beurangkat. Meunan iwoe aneuk muda nyoe, ikheun bak aneuk muda laén, "Hai, ka lheueh kamoe jak saat nyoe bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu hana tem jak. Abu neuseuôt, lôn hanjeuet lôn jak, lôn seumeubeuet." Abu hanjeuet geujak, kareuna malam nyan Abu geuseumeubeuet, hanjeuet geujak. Dan Abu geutulak meuntah-meuntah. Sikrek sagai doa neubaca lé Abu. Sikrek kulhu sagai neubaca lé Abu. Neupeugah kamoe jak iwoe ju keudeh jak baca ju. Dudoe beungéh aneuk muda gampông nyang na di sinan, beungéh bandum. Ijak bandum rata gampông malam nyan mak meutuwah. Ban saboh gampông. Jak bak Abu Hasan Krueng Kalé. Jak kheun bak Abu keudeh, "Abu! Sampoe até droeneuh Abu, kamoe meupeumulia droeneuh Abu, kamoe meuhormati droeneuh Abu, kamoe meujak u teumpat droeneuh Abu, kamoe meujak hôi droeneuh Abu, kamoe meujak pakat droeneuh Abu, beudroeneuh Abu nyang pimpin doa keu kamoe." Watée saát nyan peue teuma neuseuôt lé Abu, "Hai aneuk meutuwah hai, ka lheueh lôn baca bunoe." "Teuma sigoe sagai neubaca hai Abu." "Aneuk meutuwah, sigoe kulhu lôn ngon 1000 goe kulhu gata jiôh beda neuk." Hai patéh lé aneuk muda nyoe. Sehingga watée saát hai patéh neukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Aneuk meutuwah, nyoe gata nyang ka trok ramé-ramé malam nyoe. Nyoe pat céng lôn cok di hadapan gata, neucok céng mak meutuwah." Céng jameun ka na céng model gét-gét. Model gét ngon peue kheun nyan, ngon beutho nyan ka na. Geucok céng lé Abu, neulhat bak bintéh. Neulhat bak bintéh, neulhat lé Abu. Neukheun lé Abu bak aneuk-aneuk muda nyang na inan. Neukheun lé Abu bak ureuëng gampông malam nyan, "Hai ureuëng gampông lôn, hai aneuk muda, aneuk muda hai, taci baca sigoe lé gata beuramé-ramé teuh. Baca sigoe kulhu. Meunyoe gata tabaca kulhu, nyoe céng nyoe siat teuk akan diék." Mula watée saát nyan laju bagah-bagah aneuk muda nyang na sinan mak meutuwah, ureuëng gampông nyang na sinan, ramé-ramé baca kulhu. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Jangankan iék céng mak meutuwah, jangankan diék céng, meuigeusé hana céng. Udah neukheun lé Abu, nyoe neueu ka hana iék sapeue. Inoe neudeungoe lôn baca, neukheun lé Abu. Neubaca lé Abu malam nyan mak meutuwah. "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Boh-boh céng mak beureutoh, céng-céng mak rhot u yup. Nyoe beda antara ulama deungon ureuëng jahé. Nyoe beda ureuëng meuileumé ngon hana ileumé. Jangankan idong céng malam nyan mak meutuwah, boh-boh céng mak beureutoh, rhot céng mak keudeh u miyueb, disebabkan kerana kekuatan yang ada pada qul huwallah, Abu Hasan Krueng Kali. Maka lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak meutuwah, bék tapeusama lé geutanyoe antara tanyoe deungon além. Uroe nyoe mak kon ka neueu keu droeneuh tuan lakée meuáh, Abu. Barô singkrek balok na bak badan teuh. Barô éh noe na iéleumé teuh. Kadang ladôm cit meuiéleumé tan meutuwah. Tapi uroe nyoe tanyoe tateujeuet caci além ulama. Takeujeuet kheun mak meutuwah. Keu ayah sôb ijeuet kheun lé ureuëng luar biasa mak uroe nyoe neukalon ngon ulée mata. Padahai gobnyan salah sidroe ulama Allah, neupeudeuh lé Allah deungon nyata mak beliau mempunyai keuramah. Toh keuramat ayat neueu peugah. Neupatéh droeneuh ayah sôb keuramat neuh. Oh, neupatéh peue han, neuseuôt han aju keudeh. Meunyoe hana patéh malam nyoe mak lôn buktikan, lôn kon lôn beuet di Samana, lôn hana lôn beuet mak di Jeunieb, kon di Jeunieb lôn beuet. Tapi malam nyoe lôn keuneuk buktikan mak, lôn keuneuk peugah bak droeneuh, lôn tuan kalon ngon ulée mata mak. Watée mula-mula meuninggai ayah sôb mak tuan lakée meuáh, meunyoe hana patéh nyan sidroe ulama Allah, meunyoe hana patéh nyan sidroe ureuëng nyang mempunyai karamah. Watée saáh meuninggai ayah sôb mak, watée saáh meuninggai ayah sôb ayah, watée ayah sôb neuwoe bak Allah, Allah neucok pulang ayah geutanyoe mak di kota Jakarta. Watée manakala meuninggai ayah sôb mak di Jakarta, dalam seukutika watée saáh nyan, ubena ureuëng Aceh nyang na di Jakarta, ubena ureuëng Islam nyang meuturi akan ayah sôb, bandum watée saáh nyan mak meutuwah jak yak meurumpok deungon ayah sôb. Na nyang seubahagian watée saáh nyan jak yak keuneuk seumanoe ayah, na seubahagian watée saáh nyan jak yak keuneuk peugafan ayah. Teumasuk watée saáh nyan nyang seumanoe ayah, rakan daripada ulôn tuan saboh dayah ngon ulôn tuan. Beliau neupeuteubiet dua krek ija, ihram neuh, neujak seumanoe ayah sôb mak meutuwah. Neupeugah bak ulôn tuan, uroe nyan neukalon ngon ulée mata. Hana tatune-tune pane bansa, hana tatune-tune pane troh ureuëng teuka, deungon tanpa ada komando. Hana meusidroe nyang pakat, hana meusidroe pih nyang pimpin. Watée saáh nyan mak meutuwah, meusapat ubena ureuëng Aceh, bandum watée saáh nyan hadir untuk yak kalon jeunazah ayah. Meunan lheueh geuseumanoe jeunazah ayah, meunan lheueh geupeugafan mak jeunazah ayah. Lam seukutika watée saáh nyan, salatlah jeunazah keupada jeunazah ayah sôb. Watée saáh seumbahyang jeunazah keupada ayah, lôn tuan lakée meuáh, han tatune-tune pane troh ureuëng teuka, han tatune-tune pane troh teuka bansa. Ma, watée saáh nyan ratusan masyarakat cukup ramé mak meutuwah, ureuëng seumbahyang jeunazah keupada ayah. Bukankah ini keulebihan? Watée saáh nyan mak, lam seukutika ayah watée saáh nyan diseumbahyang di Jakarta. Meunan singkat lheueh neuseumbahyang di Jakarta mak meutuwah. Laju bagah-bagah mak meutuwah neucok ayah, neupuwoe keunoe u Banda Aceh. Manakala watée saáh jeunazah ayah neukeuneuk puwoe u Banda Aceh mak tuan lakée meuáh. Nyoe neukalon mak keuramat nyang na neubi lé ayah. Nyoe keuramat nyang na bak ayah neubi lé Allah. Nyoe keulebihan mak nyang neubi lé Allah keupada ayah. Peue teuma keuramat nyang na watée saáh nyan mak meutuwah, ayah sôb, jeunazah ayah akan dipulangkan ke Aceh. Beliau menempati saboh pesawat Garuda. Watée saáh nyan ayah neupuwoe keunoe u Aceh. Nyang jeuet keu peusoalan, keuluwarga ayah, saudara ayah, sanak saudara, teumasuk além ulama geutanyoe, Abati di Kuta Krueng, aneuëk ayah. Watée saáh nyan mak meutuwah hanjeuet neuwoe. Watée saáh nyan ayah hanjeuet neuwoe. Pakon hanjeuet neuwoe? Kareuna watée saáh neukeuneuk woe mak ubena tiket ka abéh peunoh, ubena pesawat ka abéh peunoh mak meutuwah. Dalam seukutika watée saáh nyan, kudrah iradah Allah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, geukeuneuk peuleumah mukjizat nyang na bak ayah. Geukeuneuk peuleumah lé Allah karamah nyang na bak ayah. Geukeuneuk peuleumah mak keulebihan nyang na bak ayah. Dalam seukutika watée saáh nyan mak, laju-laju bagah-bagah lam detik nyan na sidroe ureuëng di Jakarta dalam seukutika neusewa mak saboh pesawat pribadi untuk perpulangan para keluarga ayah, teumasuk Abati di Kuta Krueng, sehingga sempat neuwoe bak seupôt uroe nyan mak meutuwah u kota Banda Aceh. Meunan trok u kota Banda Aceh mak, nyang leubeh meunakjubkan lom, ureuëng neupreh kon bak masjid raya, ureuëng neupreh mak kon lam masjid, melainkan mereka berbondong-bondong mak meutuwah neujak preh keudeh bak bandara, bak itreun pesawat mak neupreh lé ureuëng Aceh. Luar biasa mak. Watée saáh nyan takalon ngon ulée mata, ubena masyarakat mak meutuwah meusapat bandum u Banda Aceh, teumasuk na padub-padub droe gurée ulôn tuan. Teumasuk na padub-padub droe ureuëng Aceh nyang na di kota Medan, neuwoe mak meutuwah untuk neujak seumbahyang jeunazah keupada ayah. Malam nyan mak meutuwah, tanyoe nyang jiôh deuh takalon ngon ulée mata. Malam nyan mak meutuwah, tanyoe deuh takalon bak media-media ngon ulée mata mak takalon nyata. Malam nyan ayah disolatkan oleh ratusan masyarakat. Kon lé ratusan masyarakat, bahkan malam nyan mak meutuwah disolatkan ayah oleh ribuan masyarakat. Puluhan ribuan masyarakat malam nyan mak neuseumbahyang jeunazah keupada ayah. Nyoe kon keulebihan, nyoe kon keuramat. Lôn tuan lakée meuáh mak, hana lom lôn tuan kalon ngon ulée mata. Sidubnoe ramé, sidubnoe jai, melainkan daripada para alim ulama Allah nyang mempunyai karamah dan keulebihan. Meunan lheueh neuseumbahyang mak. Malam nyan seubayang bak Meuseujid Raya mak kon seubayang dong saf lagée biasa. Dum geudang saf rapat-rapat, dum geudang saf mak cukup padat, sampai u luwa mak ureuëng seumayang watée malam nyan luar biasa. Bukankah ini keuramah? Bukankah ini keulebihan? Nyoe keulebihan nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunan laju bagaih mak meutuwah, lheueh neuseumayang di Masjid Raya Baiturrahman, neucok jeunazah ayah neupuwoe. Watée saát neukeuneuk puwoe mak meutuwah, geutanyoe ureuëng Aceh malam nyan, deungon tanpa tapanggil, deungon tanpa taundang, hana soe pakat mak meutuwah. Tapi malam nyan, dari Padang Tiji sampai trok u Samalanga mak meutuwah, nyang jiôh ngon rumoh, geuteubiet mak meutuwah bak simpang-simpang, geudong bak jalan-jalan, walau hana geurumpok kala langsong ayah, deungon mereka melambaikan tangan kepada jeunazah ayah, neulambaikan jaroe mak meutuwah kepada moto jeunazah nyang diba ayah. Malam nyan mak takalon ngon ulée mata, han tatune-tune pane masyarakat, geuteubiet malam nyan mak mandum, neujak dong bak jalan, neujak kalon ayah sôb neuwoe bak Allah. Bukankah ini kelebihan? Bukankah ini karamah? Kemudian mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, meunan singkat cerita, watée malam nyan mak meutuwah, dari dayah Kuta Krueng, na sidroe gurée, nan geuh nyan Teungku Mujlisar, neutelepon bak rombongan ayah, neukeuneuk peugah, Abu mantong neupreh jeunazah ayah. Padahai mak, Abu meunyoe tanyoe kalon uroe nyoe, Abu dalam keuadaan kureueng seuhat. Mak, Abu di Kuta, uroe nyoe mak han jeuet neuéh jula-jula malam, han jeuet lé neumeujaga. Tapi malam nyan mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sidroe ulama Allah nyang uroe nyoe mak beliau ka laéh, uroe nyoe beliau mak ka leumoh. Tapi malam nyan neupreh keupulangan jeunazah ayah. Neupreh lé Abu bak kantin, neupeugah, "Lôn mantong lôn preh jeunazah ayah." Singkat cerita mak meutuwah, meunan trok jeunazah ayah u dayah Kuta Krueng. Watée malam nyan mak meutuwah, ngon ulée mata takalon nyata syedara meutuwah, ubena ureuëng dayah Kuta Krueng, para murid, para guru, para alim ulama nyang na di Kabupaten Pidie, nyang na di sinoe di Aceh, bandum meusapat mak meutuwah. Masyarakat nyang na malam nyan mak meutuwah, meusapat bandum bak dayah Abu mak meutuwah. Cukup ramé ureuëng malam nyan, meuribée santri mak meutuwah, meuribée para guru malam nyan. Cukup ramé ureuëng seumbahyang jeunazah keupada ayah. Singkat cerita, meunan lheueh neuseumayang di Masjid Raya, di masjid di Kuta Krueng. Laju bagah-bagah ayah neupuwoe mak u Samalanga, neupreh lé Abu Mudi mak meutuwah. Malam nyan Abu neupreh, dan malam nyan Abu di Mudi, Abu di Kuta nyang meunjadi imam keupada jeunazah ayah. Meunan trok u Mudi mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe takalon bak media, tanyoe takalon bak HP ayah. Watée takalon luar biasa keujadian malam nyan. Sidroe Abu mak meutuwah, sidroe ulama nyang luar biasa. Malam nyan Abu mak watée saát neudong imum keupada ayah rohani geutanyoe, yaitu ayah sôb, neurô ie mata mak neuklik neumeubak-eu. Abu Mudi malam nyan, Abu Kuta malam nyan, neurô ie mata atas keupulangan sidroe ulama Allah. Malam nyan mak meutuwah, lôn tuan lakée meuáh. Lôn tuan beurada di dayah Jeunieb, dari poh 4 seupôt sampoe 'an poh 3 malam mak meutuwah. Lôn kalon ngon ulée mata droe mak meutuwah. Lôn peurasa dan lôn kalon watée saát nyan. Hana lôn tune-tune pane masyarakat, hana lôn tune-tune pane trok teuka ureuëng. Malam nyan mak meutuwah, meuribée ureuëng nyang na bak dayah ayah sôb, sampoe 'an poh 2 malam mak meutuwah. Malam nyan trok jeunazah ayah u dayah sôb, u dayah ayah sôb mak meutuwah, u dayah Babussalam Jeunieb. Malam nyan trok bak jeuem 1.30. Jeuem 1.30 malam nyan mak meutuwah, tuan lakée meuáh, ureuëng ramé lagée bak jeuem poh 2 uroe. Malam nyan ureuëng mak meutuwah seumbahyang silih beuganti gantoe mak meutuwah, ureuëng seumbahyang jeunazah ayah. Bukankah ini keuramat? Bukankah ini kelebihan? Maka malam nyoe mak lôn keuneuk bithée bak droen. Hai masyarakat lôn, hai ureuëng Aceh, hai ureuëng Aceh hai, hai aneuëk bansa Aceh, hai biek-biek Aceh hai, sidub noe neupeuleumah lé Allah. Keuramah nyang na bak ulama, masihkah kita berani mencaci, menghina para alim ulama Allah? Akankah kita bisa bersama dengan para alim ulama Allah teungoh lam padang mahsyar? Mak, kadang tanyoe walau tinggai di sampéng Abu Kuta mak meutuwah. Mak, kadang tanyoe walau tieb uroe tajak bak dayah Abu Kuta mak. Tapi tanyoe salah sidroe ureuëng nyang caci alim ulama, nyang hina ulama. Bahkan uroe nyoe neukalon ngon ulée mata bak media. Salah sidroe, na sidroe oknum, na oknum saboh dayah, na oknum saboh pesantren, na oknum sidroe gurée, baik di Pidie maupun di Bireuen. Laju bagah-bagah tanyoe mak tapeugah, ha, ka kalon. Nyan ka kalon model dayah. Nyan ka kalon model teungku. Meunyoe ata brok nyang han béh lôn teumiké ilôn. Sampoe uroe nyoe, han béh lôn teumiké, meunyoe ata brok, laju bagah-bagah tapeutunyok, "Eh, ka kalon gurée." Mana jeuet keu gurée model-model lagée nyan. Padahai barô sinum ôk gurée, barô sidroe oknum gurée, laju tapeutunyok bak aneuëk teuh. Padahai di gurée nyan mak meutuwah meureutôh droe ureuëng ka geupeumalém. Meuribée droe ureuëng ka mak meutuwah geupeumalém. Bukankah sidroe gurée juga sidroe manusia? Gurée nyoe juga manusia mak meutuwah. Kamoe nyoe manusia biasa. Kamoe juga punya kesalahan dan kekhilafan. Tidak ada manusia di donya nyoe yang tidak punya dosa. Semua kita punya dosa. Tapi pakon watée saáh na keujadian, brok keu gurée, laju bagah-bagah mak taupat. Watée di saáh ka gét, hana lé peugah-peugah. Seucontoh malam nyoe tuan lakée meuáh mak. I gampông dayah Leubue nyoe. Meuseucontoh tuan lakée meuáh mak. Na sidroe gurée gampông dayah Leubue nyoe, alhamdulillah makmu neubi lé Allah. Ya, na makmu neubi lé Allah, rumoh gubée raya. Contoh, rumoh gubée raya meusu. Moto geulagak geuék, nyan laju bagah na ureuëng peugah, "Hei teungku hai, kok meudonya teungku nyan." Na ka eu teungku nyan, cukôp meudonya gobnyan, rumoh gubée raya, keupeue raya-raya that rumoh tanyoe teungku. Moto cukôp lagak, keupeue lagak-lagak that moto tanyoe teungku. Laju bagah-bagah teungku ipeugah meudonya mak meutuah. Watée di saát na teungku mak lakée meuáh, geuwoe keunoe u Leubue, u dayah Leubue nyoe mak meutuah. Na sidroe teungku, na sidroe gurée, geusok ija krong compang-camping. Geusok ija krong beukah-beukah. Geusok bajée beukah-beukah. Nyan laju bagah na ureuëng upat, laju bagah na ureuëng kheun. Nyang ka kalon? Nyang model-model nyan teungku, mungken tajak jok na kah dayah. Nyan ka kalon keudroe, nyan model lagée nyan teungku, nyan meuho tunong barôh tai geuh nyan. Nyoe lagée nyan model-model teungku, han ék tajak jok aneuk u dayah. Watée lagée meunan geukheun keu teungku, watée lagée meudeh pih geukheun. Padahai kon jeuet tajok motivasi keu aneuk, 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 ka kalon neuk. Ka kalon neuk teungku dakwah malam nyoe bak tanyoe. Ubé ôk geuh mantong. Muda geuh mantong neuk, ka eu moto peue moto geuék neuk. Innova Reborn barang. Neupeuleumah bak aneuk, neupeugah hai aneuk, seumoga gata singoh beulagée nyan hai aneuk, tajak beuet beujeumat hai aneuk meutuwah, bék tanyoe jeuet keu biek-biek nyang jeuet keu hina ulama. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah ya ulôn tuan peumulia, bék roh geutanyoe ureuëng nyang caci-caci ulama. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ngon beureukat malam nyoe neumeusapat di sinoe, tanyoe singoh neupeusapat lé Allah deungon para alim ulama Allah. Kon ngon ulama mantong, ngon para nabi dan rasul, tanyoe juga akan meusapat. Kala watée saát nyan, tanyoe lam padang mahsyar mak, neuhôi lé Rasulullah deungon panggilan, "Ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn ureuëng gampông dayah Leubue. Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah, karena malam nyoe roh tanyoe ureuëng nyang peurayeuk uroe lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bék sagai-sagai neudeungoe ya. Bék sagai-sagai neudeungoe hai mak, bila mana ureuëng jak peugah, ijak keunoe u dayah Leubue lakée meuáh, na janggot saboh reugam, jak peugah bak droen keunoe, peugét maulud han jeuet, peuduek dakwah han jeuet, meuseulaweuet keu Nabi han jeuet. Hai, teukeudi trok ureuëng model lagée meunan, na janggot saboh reugam, jak peugah keunoe, han jeuet dakwah, han jeuet maulud, han jeuet meuseulaweuet, kira-kira neupatéh peue han? Oh, neupatéh peue han? Nyan meunyoe teukeudi trok ureuëng lagée meunan lakée meuáh, neumat bak janggot, neupéh bak aspal. Na dua krek iéleumé ka jak peugah han jeuet peuduek dakwah. Neu-eu keudroe malam nyoe lôn keuneuk peugah. Peue treuk tujuan malam nyoe tapeuduek dakwah? Oh, mantong ék mak. Mantong ék. Jangan ke mana-mana, tetap di siaran yang sama, tunggu setelah pesan-pesan berikut ini.